Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Ezan sedası programması. Keçken programmalarda bizler İnsannıñ amelleri esapqa çekilgeni aqqında söz ete edik, yani ameller defterleri yazılğanını aytqan edik ve soñki programmamızda qıyamet kününde er bir insan öz amelleri içün tolusınen cevap berecegi aqqında söz etken edik. Ve kerçekten de Quran-ı Kerimge baqqanda köremiz ki, atta bazı insanlar qıyamet kününde yaqınlarını unutacaqlar ve olardan vazgeçecek kibi özlerini alıp baracaqlar, çünki er birisi özü içün qasevetlenecek ve öz amelleri içün cevap bermege tırışacaqtır. Lâkin bu qıyın vaqıtta Sevine bilecek insanlar olacaqmı eken aceba? Bu kibi sualge bizge bugün sayğılı ocamız Ramazan oca Asanov cevap berecek. Selâm aleyküm, Ramazan ocam. Ve aleyküm esselâm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Ramazan ocam, kerçekten de qıyamet kününi tasavvur etmege tırışqanda bazen zor ola ve insanlar kendini tutıp olamaylar, Qurannı oquğanda ağlaylar. Pek ağır olğanını añlaymız, da. Elbet ki, pek ağır. Amma bu vaqıtta vaziyetni qolaylaştıra bilecek ne bardır bizler içün? Sağ oluñız. Elhamdülillahi Rabbil alemin, es-salatu ves-selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Qıyamet künü haqqında Quran-ı Kerimde pek çoq ayet var, ağır olğanını köstere bizge. Ve ne qadar ağır olğanını añlağan insan kimerde ümütsiz olmağa başlay, kimerde qorqu içine kirmege başlay. Ve bu alnı añlatqan ayetler ve hadislerine baqqanımızda, añlaymız ki, bu dünyada Yahşı ameller yapqanlar, salih amel yapqanlar ve Peyğamberge pek sadıq olğanlar, bağlı olğanlar, İslâm dinine daa da sıqı bağlı olıp yaşağanlar, qıyamet kününde alları pek yahşı olacaq eken. Yani, bu qıyın al er kesge olmaycaq eken. Yani, kimerde er kes qorqar, amma tek bir qısmı cezalanır. Meselâ, bir hapishanege on kişi atılır, Amma tek bir denesi suçlu. O atılır hapishanege, o birleri çıqar. Evet. Aynı bu şekilde qıyamet künde pek ağır alda eñ günahkârlar, eñ şirkke kirgenler, kâfirler pek qıyın alda olacaqlar. Peyğamberler de qorqacaqlar. Salih qullar da qorqacaqlar. Amma olarnı Allah Taalâ kölgesinde kölgelenecek, olarnı qurtaracaqtır. Ve bunıñ içün bunıñ haqqında bir hadis bar, uzun bir hadis. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta, Qıyamet kününde iç bir kölge olmağan vaqıtta, yani sıcaq olacaq, öyle küneş sıcaq yaqın olacaq ki, olacaq. yani küneş yaqın olacaq ve nasıl bir şekilde adamlar yanacaq, yani sıcaqtan qavurılacaq. İşte o anda yedi gruppa insan var, yedi gruppa degeni, yedi tür amel yapqanlar, amel yapqanlar ki, dünyada, amma ahirette olarnıñ alı pek qolay olacaq. Allah Teala, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunı bizge bildire. Ve anda ayta, adaletli imam dey. Bir yerin büyügi olıp, adaletli olğanlar, spravedlivıy olğanlarnıñ alları pek qolay olacaq. Çünki anda çıqmaq qolay belki de bazılarına, amma anda qalıp da adaletli olmaq pek qıyın bir şey. Yani yolbaşçı vazifesinde adaletli Yolbaşçı olmaq. olmaq, da, adaletli yolbaşçı cennette qazanacaqtır. Ekincisi, gençligini, yani yaş olğanda ibadetnen keçirgen yaş. Diskoteka, Yani, barlarğa qart qatnamağan. olğan soñ, ellini keçken soñ, adam camige barmağa başlasa, bu da qıymetli bir şey. Amma yaş olğanda diskotekağa ve işte yaramay yerlerge kitmege fırsatı olğan vaqıtta barmamaq, özüni tutmaq ve özüni yahşı amellernen yetiştirmek pek büyük sevaptır Allah qatında. Bu ekinci gruppa insan. Üçünci gruppa insan, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, adamın yüregi Camilerge bağlı olğan adam. Bu ne demek, O qadar, nasıl olacaq? o qadar camilerge barmaq, yani namazdan namaznı tüşünmek, o qadarğa özüni, özüni bergen, yani bir namaz qılmasa adam kederlene. Sanki million dollarnı coyğan kibik ola. Kerçekten bir musulman er vaqıt namaz qılmağa başlasa, bir namaznı qaçırsa, sanki nefes alıp olmay, sanki suvdan uzaq qalğan kibik ola. Bunı er musulman duya. İşte, yürekleri camilerge bağlı olğan insan, yani bir namazğa bardımı, ekinci namaznı tüşüngen, namazğa turmaq içün, işte, kerek olsa sabah namazında telefonlarını qurıp, özüni camige hazırlamaq. Dördünci gruppa, eki musulman bir-birini Allah içün seve. Allah içün bir yerge keleler, Allah içün ayrılalar. Yani bir menfaat içün degil, dünyalıq içün degil. Kene menfaat, amma ahiret menfaatı içün. Yani musulmanlar aqılsız degil, olar eñ aqıllı. Olar bundaki beş, beş kapik içün, on kapik içün yapmaylar işlerini. Ebediy cennetni qazanmaq içün çalışalar. Bu eñ kârlı torgovlâ, yani pribılnaya torgovlâ degende kerçekten budır. Bu dördünci gruppa degen. Beşincisi, bir aqay onı dülber, episi boyu-posu yerinde olğan bir apay çağırsa, haramğa, zinağa çağırsa, o da men Allahtan qorqam dep barmasa, uzaqlaşsa. Mında da çirkin bir apay çağırsa degil, dülber, er şey yerinde, bay bir apay eger bir aqaynı haramğa çağırsa, o anda deycek, stop. Yani bu imtihanda özüni unutmayıp, elinde tutacaq. Ebet, özüni tutacaq, Allahnı hatırlaycaq ve dur deycek, yani haramğa kirmeycek. Bu yerde mümkünmi daa bir sual? Misal içün, şimdiki vaqıtta köremiz ki, kerçekten de bu dülber qadınlar olsun, böyle olmaycaq şeylerge çağıruvlar er tarafta bar. Yani reklama olsun, bu da oña kiremi? Yani olar da bir de bir şekilde günahqa bizni çağıralar. Yani sadece oña baqıp da köznen günah yapasıñ. Bundan da vazgeçmek buña kire bilemi? Elbette, Allah Teala Quranda aytmay, zina yapmañız. Ayta, zinağa yaqlaşmañız. Onıñ içün haramğa baqmaq eñ büyük zinağa yaqlaşqan yoldır. Amma haramğa baqmamaq, yani apayğa, başqa bir apayğa baqmaq haram sayıla. Haramğa baqmaq dep yañlış añlaşılmasın. Yani domuzğa baqmaq mında kirmey bunı. Yani yañlış bir, başqa bir apayğa baqmaq haram sayıla. Onıñ içün demek ki, bir insan özüniñ közlerini qorçalamağa başlaycaq. Baqqanda tek kerekli vaqıtta, nasıl ola, talebe ocasına baqması ve doktorğa baqması. Bu mesele istisna ola. İşte, bu şekilde adam baqmaqtan bile özüni qorçalasa, zinağa yaqlaşmaz. Allah Teala onı yolunı köstere. Belki de böyle yolnen qıyamet kününde kölgede bulunacaqtır. Elbette, inşallah. Altıncısı, bir insan sadaqa verir. Amma sadaqasını öyle gizler ki, öyle saqlar ki, mında bir misal berile, sağ el bergenini sol el körmez, dey. Yani bu manası bergende sol elni qapatmaq degil, Bunıñ manası, o qadar gizleyceksiñ, adamlarğa aytmaycaqsıñ bergende. Bergen soñ da hem o adamğa, hem de başqalarğa añlatmaycaqsıñ. Bizim adetimiz bar. Çünki biz az beremiz. Onıñ içün bergen soñ aytamız, Cemaat, men mına bu fuqarege yardım ettim. Allah Teala bu bir ayet, pek çoq ayette bu davranışnıñ yaramay olğanını añlata. Nasıl davranış? Berip, adamlarğa añlatmaq ve berip, bergen adamğa aytmaq, Men saña berdim de, neçün sen maña yardımcı olmaysıñ, neçün maña teşekkür etmeysiñ? İşte böyle, minnet dep aytıla. Yani böyle yapmaq yañlış bir şey. Demek ki, bergenimizi gizlemek kerektir. Daje bir hadis bar, uzun bir hadis şeytan haqqında. Anda aytıla, şeytan ayta, menim bir oğlum bar, Ve onıñ vazifesi gizli yapılğan yahşı amellerni, yahşı işlerni açıqqa çıqarmaq. Ne içün? Çünki gizli yapılğan amel, eger kimsege aytılmasa, yuz sevap yazıla, añlatılsa, birge tüşe. Onıñ içün. Yedincisi de, öz başına qalğanında Allah qorqusından ağlağan insan. İşte, demek isteymiz, qıyamet kününde qurtulışnıñ yollarından birisi bu, ameller. Meselâ, ekinci yol şefaat dep aytıla. Şefaat degeni, dua. Qıyamet kününde o qıyınçılıqtan qurtulmaq içün, cehennem azabından qurtulmaq içün peyğamberlerin, şehitlerin, alimlerin ve balların, Quran-ı Kerim'in, başqa amellerin insan içün dua etmesi ve insan içün Allahqa şaatlıq yapması. Allahım, bu insan meni añdı. Allahım, bu insan meni oqudı. Allahım, işte, bu şekilde insanlar yahşı amel işleseler, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaat yapacaq. Yani, ne degeni? Dua etecek. Amma bu şefaatnı qazanmaq içün de biz bu dünyada areket etmek kerekmiz. Elbette, areketten soñ şefaat olur. Areket yapmağannıñ şefaatı olmaz. Meselâ, bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, Bir adamnı cehennemge alıp ketecekler melekler. Ve cehennemge alıp ketkende, o, yolda bir adamnı körecek. Yani hükmü berilgen, attestatı berilgen cehennemlik dep aytılğan. O adamnı cehennemge alıp ketkende, körecek bir adamnı, aytacaq, Ey adam, meni tanımadıñmı? Aytacaq, Sen kimsiñ? Men bir vaqıtlar saña suv bergen edim, maña şefaatçı ol, yani menim içün dua et. Menim bu yapqanım yahşılıqnı Allahqa ayt. Şefaat degeni bu. O ayta, Men seni tanıdım. Allahım, bu bu adam maña bir vaqıtlar yahşılıq yapqan edi. Allahım, onı qurtar, dey. Ve Allah Teala yapqanı bu işinden onı bağışlay ve cennetine qoya. Yani bu qadar qolay işnen bile cennetni qazanmaq mümkün. Ebet, bir vaqıtlar samimiyetnen yapqanı bu iş, yani yürekten yapqanı bir iş, qıyamet kününde qurtarıp olur onı. Onıñ içün Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, Şefaatni kim yapacaq? Bütün peyğamberler şefaat yapacaqtır, dey. Bir Buhariyde keçken bir hadiste Peyğamberimiz öyle ayta, Er peyğamber öz milleti içün şefaat yapacaq. Peyğamberimiz de öz milleti içün şefaat yapacaq. İnsanlar kelecekler, kene başqa bir uzun hadiste aytıla, kelecekler Adem aleyhisselâmğa, Adem aleyhisselâm, sen bizim babamızsıñ, bizim içün yardım et. Yoq, dey, men yardım etip olmayım, barıñ Nuh aleyhisselâmğa. Nuh aleyhisselâmğa baralar, Ey, Nuh aleyhisselâm, sen bizim ekinci babamızsıñ. Yani er taraf suv tolğan soñ, sen bizim, işte, biz senden oldıq. Yoq, dey, men de qurtarıp olmam, barıñ İbraim aleyhisselâmğa. Ne sebepten olar qurtarıp olamam deyler? Yani bunıñ sebebi bellimi? Çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başqa bir hadiste ayta, er bir peyğamberge qabul etilecek bir dua berilgen edi. Hazine kibi, sokrovişçe. Er kes onı dünyada qullandı. Men onı ahiretke qaldırdım, dey. Yani Peyğamberimizde bu duanıñ qabul etilecegine sanki bir garantiya kibi bar. Bir de musulmanlarnıñ duası bar. Musulmanlar Peyğamberniñ bu duası qabul olsun dep dua eteler. Nasıl ola? Onı aytacağım şimdi. Demek ki, qıyamet kününde İbraim aleyhisselâmğa, soñ Musa aleyhisselâmğa, soñ İsa aleyhisselâmğa baralar, soñunda Peyğamberimizge baralar. Aytalar, Ya Rasulâllah, ey Muhammed aleyhisselâm, bizni qurtar, bizim içün dua et. O ayta, Menim, men bunıñ içün vazifelendim. Ve Arşın yanına barıp, Arş, da, eñ büyük Allahnıñ yaratqanı, secdege bara. Allahnı aña, ana, ana, Allah ayta, Tur, dey, istegenini iste, şefaat yapacaq olsañ, şefaatıñ qabul etilecek. Ve o ayta, Allahım, ümmetimni qurtar. İşte, yüreginde bu qadarlıq imanı olğanlarnı qurtar, Allah Teala qurtara. Soñ cehennemden çıqara. Soñ, işte, eñ soñunda Lâ ilâhe illâllah aytqanları da qurtar, dey. Soñ Allah Teala ayta, Menim azametim, büyükligim hürmetine men onı, olarnı da cehennemden çıqaracam, dey. Demek ki, insanlar bu dünyada yürekten Lâ ilâhe illâllahnı yaşamaq kerekler. Dinni yaşamaq kerekler. Bir hadiste keçe, tutqanımız orazalar bizni cehennemden qurtaracaq bir şefaatçı olacaq. Ve başqa bir hadiste ayta, soy-sopnen yaqın olmaq, Soy-sopnen alâqanı qurmaq cehennemden öyle uzaq yapacaq ki, bir rov olacaq, or olacaq cehennemnen aramızda. Yani, eger biz soy-sopnen yaqın olsaq, meselâ. Şimdi, Quran-ı Kerim de şefaatçı olacaq. Meselâ, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta bir hadiste, Quran-ı Kerimni oquñız, çünki Quran-ı Kerim onı oquğanlarğa qıyamet künü şefaatçı olacaq. Başqa hadiste ayta, Baqara suresi ve Ali İmran suresi olarnı oqup yaşağanlar içün qıyamet kününde şefaatçı olacaq. Ne degeni? Allahım, bular bizni oqudılar. Allahım, bu insan bizni oqudı ve yaşadı deycekler. Amma olar İnsan şeklinde kibi olacaq veya başqa bir şekilde olacaq, bizim içün dua etecekler. Ramazan ocam, Quran-ı Kerim ya da orazalar insanğa qarşı da şefaat ete bilelermi yani? Ebet. Allah, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta bir hadiste, Quran-ı Kerimge köre yaşağanlarğa Quran-ı Kerim Olarğa, olar içün dua etecek. Amma kim olarğa köre yaşamasa, olarğa qarşı dua etecek. Daje Quran-ı Kerimde bir ayet bar, Olar Qurannı mahcur qaldırdılar. Mahcur degeni, taşlap qaldırdılar. Yani yaşamadılar, oqumadılar, yani yılda bir olsa da oqumadılar, iç oqumadılar. Quranğa sarılmadılar, helâlnı helâl, haramnı haram saymadılar. İşte bu eñ asıl şey, mesele. Demek ki, Quran-ı Kerim şefaatçı olacaq. Alimler de şefaatçı olacaq. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta bir hadiste, Qıyamet kününde üç gruppa şefaat yapacaq, yani dua etecek insanlar içün. O da birisi peyğamberler, şehitler ve alimler. Başqa gruppa bir hadiste ayta, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, bir insan bir cemaatqa şefaatçı yap olacaq veya bir gruppağa şefaatçı olmağa olacaq veya bir kişige şefaatçı olmağa olacaq. Yani Nasıl bu öyle olacaq? alimler ola bilir, olarnıñ talebeleri olmağa mümkün. O talebelerini yetiştirip, olarnı dinge sarğan, dinge yaqlaştırğan alimler olmağa mümkün. Belki millionlarnen talebeleri olmağa mümkün. İşte o insanların Allah Teala haq berse, Şefaat izni berse, olar şefaat yapacaq. Qıyamet kününde. Qıyamet künügece kimseniñ şefaat haqqı yoq, tek Peyğamberimizniñ. Amma Qıyamet kününde Allah kimge izin berse, oña şefaat haqqı berilecek. Ramazan ocam, dedik ki, Allah kimge şefaat aqqını berse, o şefaat ete bilecek. Yani Allah bu aqnı bere. Amma bu yerde böyle sual de peyda olmaq mümkün. Yani Allah, misal içün, insannıñ Quran oquğanını ya da oqumağanını, namaz qılğanını, oraza tutqanını öyle de bile. Elbette. Soñra ne içün bu şeyler, yani ibadetler insan içün ya da başqa insanlar, başqa sevap işleri, ya da Peyğamber Efendimiz, ya da alimler nege şefaat etmek kerekler? Allah kendisi olarğa merhamet etmek mümkün de. Allah da er vaqıt merhamet ete. Bunı pek yahşı bilmek kerek. Maliki yevmiddin dep keçken Fatiha suresinde Qıyamet kününiñ tek saibi Allah. Demek ki, merhamet etken de tek Allah, bağışlağan da tek Allah. Cehennemden çıqarğan da, cennetke kirgizgen de tek Allah. Şimdi şefaat ne degeni o vaqıt? Demek ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek istey insanlarnıñ qurtuluşını içün. İşte o istegi qabul olacaq. Alimler ve şehitler ve balalar pek isteyler ana-babasınıñ ve insanlarnıñ qurtuluşını. İşte bu istekleri qabul etilecek. Allah bağışlaycaq, Allah merhamet etecek. İşte bunı yahşı añlamaq kerek. Ve bu ulu musulmanlarnıñ demek ki duasını qabul etecek. Bu da Allahnıñ merhametiniñ daa bir nümünesidir. Elbette, bu Allahnıñ merhametiniñ köstergesi. Şimdi bir hadiste balalar haqqında keçe. Allah ta bir hadiste keçe, melekler aytalar, kiçkene balalar bu dünyada kiçkene olıp ölgenler haqqında. Yani on dört, on beş yaşına barmadan keçkingenler haqqında Allah aytacaq, buyurıñız cennetke. Olar açuvlı bir şekilde turacaqlar ve kirmeycekler. Soñ melekler soraycaq, Kiriñiz, ne içün kirmeysiñiz? Anam, babam kirmese, men kirmeycem, dey. Soñ meleklerge aytılacaq, Olar anasını da, babasını da kirgizin, deycek. Yani bu balalar, eger bir insan kiçkene balası keçinse, sabır etse, Allah Teala oña cennetiniñ qapısını aça. Sabır etse ve bunı Allahtan bilse, bu musibetin Allahtan kelgenini bilse, bunıñ içün bu sevap qazanma yoludır ve cennetni qazandırır belki de. Eger eki, üç bala keçinse de öyle. Meselâ, bir yaqınım maña bir kere aytqan edi, Menim bir balam keçindi, menim qıyametim qoptı. O qadarlıq kederlendim. Soñ kalendarın, taqvimin bir yaprağını üzdim, oqusam, anda yazıla, Peyğamberimizniñ altı balası özü kömdi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Soñ dedim, a, menim sıqıntım ep bir az eken. Peyğamberimiz o qadar kederlengen. İşte, kederlenip sabır etkenlerge cennet vardır. Bunı yahşı añlamaq kerek. Demek ki, bir insannı amelleri qurtarmağa olur. Balaları qurtarmağa olur. Peyğamberler olarnı qurtarmağa olur. Ve bir büyük alimler, zatlar qurtarmağa olur. Amma nasıl ve ne vaqıt? Eger hiç şirk qoşmadan, hadislerde er öyle aytıla, Menim şefaatım büyük günah işlegenler içündir. Soñ bir alim ayta, Elbette, küçük günah işlegenlerge şefaat ne kerek? Olar devamlı namaz qılalar ve namazları küçük günahlarnıñ tökülmesine sebep ola. Amma Peyğamberimizniñ şefaatı büyük günah işlegenler içün. Amma ayta, Kim eger şirk qoşmağan olsa, yani Allahqa ortaq qoşqanlar, Allahnen beraber başqa şeylerge inanğanlar, işte bu vaqıt olarğa şefaat yoq, yardım yoq qıyamet kününde. Ve pek çoq ayetler şefaatın olmaycaq haqqında olğan ayetler bunı añlata. Böyle insanlarğa şefaat yoq. Meselâ, Müddessir suresinde Allah Teala ayta, dört gruppada bir insanlar cehennemge kirile, saqar cehennemge. Melekler soraylar, Ne mında ketirdi sizni? Ne içün mında kirdiñiz? O qadar qorqunç cehennemge. Aytalar, Biz namaz qılğanlardan degil edik. Biz yaramazlıq yapqanlarnen yaramazlıq yaptıq. Biz aş aşatmadıq, fuqarelerge, yetimlerge aş aşatmadıq. Ve dördüncisi, qıyamet kününe inanmadıq, ölgence inanmadıq. O bir sayfada oquymız, baqamız, anda yaza, Fema tenfauhum şefaatu şafiin. Yani qıyamet kününde şefaat yapacaqlarıñ şefaatı olarğa yardım etmez. Demek ki, eñ yaqını, meselâ, hadiste keçe, şehit 70 kişiniñ cennetke kirmesi içün sebep ola bilir. Amma baqıñ, yaqını eger şirk yapqan olsa ve ya qıyamet kününe inanmağan olsa, Nasıl fayda bermez o? Yani o kendisi inkâr ete edi bunıñ Kendisi inkâr ete edi, onıñ içün yardım etmez. Demek ki, kâfirlerge şefaat yardım etmez. Tek müslümanlarğa ve yürekten inanğanlarğa. Onıñ içün biz, Qırım müslümanları olaraq, dünya müslümanları olaraq dinge sarılmaq kerekmiz. Qıyamet künü kelmezden evel özümizni hazırlamaq kerekmiz. Bilmek kerekmiz, yapqanımız günahlar coyulmay, episi bir-bir yazıla. Allah Teala kâfirlerden episini spalna soracaq. Nasıl aytayıq? Episini, er bir sualni soracaq. Amma müslümanlardan. Kim istese, bütün sualler soramaycaq. Ve biz öyle dua eteyik. Pablata olmaq mümkün, demek ki. Yani, yani Allah Teala bizni bütün suallerimizni sorasa, yapqanlarımız, bütün işlerimizni, biz bittik qıyamet kününde. Bunıñ içün bu dünyada Allahqa sarılmaq kerekmiz. Yani Quran-ı Kerimge sarılmaq kerekmiz. Qıyın bir şey degil. Yani er bir insannıñ qurtuluşı içün bir yoldır. Yani insan 60 yıllıq hayatını tüşünde, ebediy, ebediy hayatını ne tüşünmez? Onıñ içün tüşünmek kerekmiz, inşallah, Allah Teala nasip eylesin bunı. Çoq sağ oluñız, Ramazan ocam. Kerçekten de böyle qısqa subet devamında da bir çoq yollar kördik. Yani qıyamet kününde kendimizni qurtara bilecegimiz bazı usullarnı añlattıñız. Allah senden razı olsun ve bizge de, cümlemizge bu usullarnı ayatımızda kerçekleştirmege yardımcı olsun. Allah senden razı olsun. Allah razı olsun. Sağ oluñız. Sayğılı seyirciler, bugün bizim studiyamızda Ramazan oca Asanov bulundı ve bizler kördik ki, Quran-ı Kerimni ve hadis-i şeriflerni oqusaq, bizler Kendimizni bu ayatta da, qıyamet kününde de qurtaracaq bazı bir yollarnı ve usullarnı köre bilecekmiz. Allah cümlemizge eki ayatta da yardımcı olsun ve bizlerge içün de şefaatçı olacaq ve şefaatı qabul etilecek insanlar tapılsın. Allah cümlemizden razı olsun. Sağlıqnen qalıñız. Ya Allah.